Сәлем, достар. Налар мәс. Сөз жерде бар ма, коробкада тұр ма? Или нан ішінде астындағы не деп? Короче, мынандай біз үлкен айна алдық. Мына жерге ілейін деп жатыр Мәкөштің папасы. Ет жеп алдық. Мына жер бардық болып жатыр. Айда тұр да жинасай. Мынау вообще соттаған басын алмайды. Мына жақта билейді. Бардак болады, мына жер ет, мет. Эй, тыныш, мыналар айқайлап. Ана артында ілетін бар ау деймін, бейбіт қараш. Эй, давайте. Эй, байқамсыңдар. Ана мусорын шаштыңдар ғой, байқаңдар. Болды, ары қарай өзім шығарамын, қоя сал. Нан шығарасаш, Амина, нан шығарш бар. Шығаршы ана. Бауым! Иә, сол жерге жоғары қарай ілу керек қой. Енді мына жерге комод келеді, аппақ. Макшке үстіге. Үстіге ғой енді, иә. Былай, былай жеңіл, иә. Жоқ, олай емес. Ұзын. Ұзын ба? Иә. Аяғымыздан басымызға дейін қарай алатындай. Иә, иә. Иә, иә. Солай күшті болады ау деймін, иә? Как ты думаешь? А, бейбіт? Иә. Е? Солай күшті ғой, иә, иә. Оны не қыламыз ғой? Болды, барыңдар, айнаны сындырасыңдар. Все, бар, кетіңдер. Амина, бар. Байтыр, байтыр, аяқтарыңа шеге, Султан. Бар. Султан, мама, айтыңыз бар айыңыз. Бар шарған, папаң емес айтып бе. Султан. Жер неге таны қара емес деп бағана да не қылып жүрсін. Біздің новый айна. И, қазір сен дұрыс шығылған жоқсың, ана жерде қалып қалды. Қалай қалып? Болды, ана жерде бастандыр шаң. Браво. Шаң. Давай, Макош, пока. Давай, Макош. Давайте. Шикамға пока деп қоямын. Давайте. Мама, вот пить бар. Давай, Айда, пока. Пока, давай. Встретимся. Ертең саламыз. Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін бізде блогтың екінші күні. Бүгін Абдыраштың арманы орындалды, өйткені ол өмірінде бірінші рет күреске бара жатты. Короче, таң атпай бара жатырмыз. Понедельник, среда и пятница, иә? Үш аптасына үш рет барады. Қазір көреміз ішін. Магазинге келдік, қадыр сұлап алсын. Көп ішпе, бірінші тренировка, после тренировки ішесің. Максы ше аласың ба? Алда ғой. Бәр, неге апельсинмен? Ани, мали. Ала. Компот бар екен, андай. Ал күшті негіз? Соны алайын. Соны алып көр. Анаң қайтесің. Қандайын аласын? Яблыка бар. Вишнясын. Ана не сұрды? Ол бұл айсы жүр кеттік. Болма? Қалай қа, біраз. Өстік қазына жерде дайын алатын болады. Неше аласындар? Қазақша күрес, пока. Зюдо. Жүдоға біздің несі, неміз келмейді кен жарыш. Сол үшінде қазақша күреске пақа бара. А? Осы аяқ келмейді. Ау.
Ағай мына жақта болған ба? Жүр, мен сені ана жерге фото асырайыншы. Абдыраш, жүр. Жүр, жүрші. Келмейді ол саған қазір. Күшті болдың айна, иә? Фото түскен кезде. Енді мына жерге комод келіп тұр, оны құрастыру керек. Макоштың папасын шақырдым. Ертең келіп құрып береді енді. Давай жолын болсын. Сақайды. Құрына тұрсы маған дәрі көкет тұр. Давай жоғын құсын, ерсерек қайтсырасы. Допты ешерасы. Допты қайтесің сабақта? Алтын айын, бүгін алтын айын мұны. Бүгін еше біз етеміз. Адам деген мектепке доптасы ма? Давай. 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 Давай ұрса, давай. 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 Екінші партия сағақ екен бәді. Ана зақылқың келмейді ау? Резинка тақпасам. Айна алмаса, не істер едің еді? Айнаға қарам жүріп. Кәм, ұлығыңды көріп едің, сарымсаңды. Қаштар, нандай спортивка мен қалыстық таға ма не? Қараша ма? Шашын жөнде шашын жағы орады. Жүрегім жүрсіңіз. Кәне. Өттік дедің ба жаған шағасын? Шашын жүрмейін бі шашын не болып тұр? Мен дуасып, қараса бөліп тұр. Сен өші бірден мен жүрегіңіз оны. Пиджаға неге мен? Үн кеші еңдей. Үн кеші еңдей. Үлбай не күнде Қаз қашар кетеді, сосын Абдыраш барады сауаққа. Да, екі қыз сауақтан қашып келді. Аяқтарына, короче, туфлиге, микросавка келіп барған екен, сонымен. Ол кім қуып шыққан? Сауыч па? Сауыч, короче, қуып шықты. Екеу енді үйі кеп, дезимен булышқан сауық. Тамақтан үшінер ма? Сауақтан қашып жүр алгебрадан. Сол алгебра біткенше аяқ киім ауыстырып келесіңдер ма? Ой. О жаққа, ей. О жаққа бар. Ақырын жүріп жүрсіңдер екен, иә. Ақырын дейді. Екеу кроссовка мен жүр. Сау. Кетей бар. Киіме қашар. Сауыч қуып шықты екеу. Екі қашқын деген. Тез-тез жеп барыңдар сосын, сауақтарыма. Қатырады ғана кеу. Қашқындар кетті. Үстеріңде киімден тастап кетті. Жақсы болдың айына, ет? Жақсы айына алында жарты саттырасыңдар ма? Болды, бар кетіндер сауаққа жүнді ол ма? Сауаққа емес біз айымын екен. Кет бір көзір қатыс. Туфлиін киіндер, болдың кроссовка киіндер. Асықпай барасының барыңдар енді. Тез-тез асықпай барыңдар. Окей? Күн суық. Айым асықпай ем. Уже неше рет замечание алатсыңдар. Мен өзім. Киюге болмайды. Давай тал жолдарым болсын. Туфлиларым. Айым мамаң үйде ма? Жоқ, жұмыста. Ұйықтай қап жүрмеңдер бар. Самур, жауа салы ек өзі? Давай, пока. Айна, жақсы болды, бәрі осыған қарайды. Қыздар, сендерді мектепте кроссовка кигізбей ма? Комментарға жасы кетінде. Уже бұлар бар, неше рет замечание алып жатыр. Мән, айна, тұры күшті болды, бар өзі видеоға сөйлеседі. В общем, қыздар, осы мен блогымды аяқтаймын. Ертең комодты құрғаннан кейін барып көрсететін боламын. Ол мына жерге кететін болады. И картиналарын мына жерге кішігірім. Комментарияға жазып кетіңіздер. Кроссовка кисеңіздер ме? Сіздердің мектептеріңізде бар ма? Или туфли кисеңіздер ме обязательно? Комментарияға жазып кетіңіздер. Күтеміз. Пока-пока.